Ganado cara blanca, en zonas tropicales. Una enfermedad que se expande rápido y deja muchas afecciones a los bovinos, es el carcinoma ocular. El ganado con cara blanca, también es conocido como despigmentadas. Entre las principales razas con estas características se encuentra Simmental, Holstein, Hereford, Charolais. Estas razas bovinas están propensas a sufrir de carcinoma ocular. Esta enfermedad es a consecuencia de la ausencia de pigmentación en la cara, ya que no tienen protección contra los rayos del sol, y donde los ambientes son muy calurosos, los índices elevados de radiación son muy altos, y pueden llegar a afectar al ganado bovino. El carcinoma puede observarse de forma explícita, al reflejarse un pequeño tumor del ojo, en la mayoría de veces, sangra y produce un olor desagradable. Algunos productores acuden a veterinarios para la extirpación del tumor, pero el problema radica en que muchas veces ya hay metástasis en esta enfermedad, lo que complica, pues el cáncer ya está presente en otros órganos. Los animales con esta afección afectan la rentabilidad del hato, ya que pierden peso rápidamente y pueden llegar a perder el ojo, afectando en varios aspectos al bovino. Esta enfermedad se puede presentar en cualquier edad, se presenta en toros y vacas. Lo que realmente afecta en este tema es que estos ejemplares de cara blanca no tienen protección en los ojos y en la piel como tal. Un dato curioso del carcinoma ocular es que se desarrolla y presenta muy rápido en los bovinos, pues cuando menos se cree, los bovinos inician a perder peso. Según expertos, no hay tratamiento para esta enfermedad y ganaderos optan por descartar a estos bovinos con estas afecciones. No se puede estigmatizar a todas las razas por esta despigmentación, pues no todos los bovinos Simmental, Charolais, Holstein o Hereford presentan la cara blanca o despigmentación. Es solo que existen algunos animales que están predispuestos o propensos a presentarlos. Pero esto no quiere decir que todos los van a presentar, pues todo depende de las condiciones climáticas.